paixaun, misaun ne'e, nia hakarak lori joven sira atu komprende sira-nia vokasaun, tuir dalan vokasaun, ke semua sira bele deside sai padre, sai madre. Ida-ne'e nia misaun boot ne'ebé nia halo iha. Tanba ida-ne'e mak ita haree rezultadu iha. Ita konta de'it iha Ermera, konta labele, maibé iha Letefoho, irmãs, husi votos perpétua, votos temporária, primeiros votos sira, tuir dadus ne'e, agora ba númeru 120 irmã. 120 irmã. Ne'e seidauk konta frater sira, seminarista sira. Se konta hotu frater, seminarista, irmã sira ne'e, bele dehan katak 160 frater, seminaristas, irmãs. Padre, Letefoho oan ne'ebé sai husi, liuhusi Amu Dun ninia servisu ba vokasaun ne'e, 20 resin. 20 resin, padre. Ne'e ba parókia Letefoho. Ne'e seidauk konta Ermera, barak liután. Tanba ida-ne'e mak sarani Letefoho, em particular, be ba Ermera laran tomak ne'e koñese Amu Dun, hatene Amu Dun, besik ba Amu Dun, Amu Dun mós besik ba sira, no sira sente be Amu Dun ne'e domin, no mós Amu Dun ne'e sira foti títulu aman ba vokasaun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.